Үөрүүлээх түгэн кыттыылаахтара, ыҥырыылаах ыалдьыттар. Барҕа быйаҥнаах сахам дойдута, модун Россия киэн туттуута, өркөлөй тойугун туойдун, үүнэр үйэҕэ үрдүү турдун. Бука барыгытын Саха Өрөспүүбүлүкэтин күнүнэн итиитик, истиҥник эҕэрдэлиибит! Муус устар 27 күнэ саха норуотун дьылҕатыгар быһаарыылаах уонна ураты суолталаах күн. Саха автономнай Сэбиэскэй Социалистическай Республиката Россия састаабыгар 1922 сыл муус устар 27 күнүгэр тэриллибитэ. Саха чулуу уолаттара, өркөн өйдөөхтөрө Исидор Барахов, Максим Амосов, Платон Ойуунускай уонна кинилэри кытары өрөспүүбүлүкэ кэскилин турууласпыт дьоммут норуоттарыгар бары өттүнэн табыгастаах суолу, автономнай республиканы талбыттарын киһи эрэ сөҕөр. Дьоһуннаах дьоммут Саха сирин судаарыстыбаннай тутулун иилээн, саҕалаан тэрийбиттэрэ. Сирин уотун тыырсыбыттара. Экэниэмикэтин, бырамыысыланнаһын сайдыытын төрүттээбиттэрэ. Барҕарыы суолларын ыйбыттара. Судаарыстыбаннас үөскээбитэ сэбиэскэй тутул олохтоммута, социализм туругурбута. Онтон салгыы уларыта тутуу ырыынак сыһыаннара 2003 сылтан олохтон бэйэни салайыныы киирэн тэтимнээх социальнай-экономическай, культурнай уонна духовнай сайдыы бара турар. Тапталлаах Үөһээ Бүлүүбүт киэлитэ күннэтэ киэркэйэр. Саха буолар саргылаах күммүтүнэн, ырас сырдык халлааннаах муус устар 27 күнүнэн, өрөспүүбүлүкэ буолбут өрөгөйдөөх күммүтүнэн! Күндү доҕоттор, бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ Харбалаах нэһилиэгин оҕолоро бэлэмнээбит монтажтарын истиэхэй. Бу баардыы чуолкай быһааран биэриҥ. Сирэххэ түү умма дьүмсүүр аатырар тыыннаах номохтор сииги барааҕыт аатырар тыа иһирэх тылын ааҕан ааҕыаҕыҥ. Саҥа олоҕу сардаах айата саха дьонугар сылайсан аалбыт ыркынньах өйдөөхтөр бааллар биһиэхэ өйдүү сылдьыаҕыҥ бастакы хардыыбыт Берлиннэр үлэ өһүгэр барытааҕы буоларын Исиидэр Бараахап аатын ааттыаҕын иһирэх тылынан ахтан ааһыаҕыҥ. Сиидэр эмбирэх хараҥа сахалар Билигин биһиги олоххутун, дьахтары билбэккэ биһиги этэҥҥэ айаннаан кэллибит бүгүҥҥү күҥҥэ. Сиидэр эмбирэттэн сахлара, Линчи хаатыттан санаа сылаас садыта, ирэх билии таһыма. Исиидэр тус көҥүл бараабытынан, тускулаах тутулу тутабыт, саҥа турсукуону тутуһан, сардан кин суоланан барабыт. Күндү күндү сырдыкта, күндү муҥутуктарбыт, албан ааттаах Бараахапка айхал буолуу биһигиттэн. Уруй айхал! Ордук уустук кэмнэргэ охсуһуулаах үйэҕэ оҕо буолан тиийэргэ оройунан истэҕэ. Ахтаҕар татымын, баай хамначчыт атынын, көрөн өйүн туттаҕа, санньы-бурут буолаҕа. Төгүрүччү аҥы, ол баар хараҥа, билэн чахчы даҕаны уланаҕа хараҕа. Санаа гыннаҕа, ол тумулга турдаҕа, көмөлөһөр күн баҕа дууһатыгар хааллаҕа. Сиппит-хоппут бэрт эдэр, дьоһун уолбут Исиидэр, бу дьиэ бардаа сырдык суолу баттаҕа. Кыһалҕаттан тахсары, кыһарҕаннаах дьахтары, баартарга аттанан, туруннаҕа аттанан. Көҥүл иһин охсуһар, булгуйбат санаалаах, норуоттарын туһугар толук буолар дьылҕалаах. Доҕоттордуун түмсэннэр, биир оһолго киирэннэр, кулун-чаҕар былааһын, туттахтара былааҕын, бүттүүн Саха сиригэр, бэйэ баһын билинэр, кирбии кэрдиис кэмигэр Турбуттара кинилэр! Быйыл саха омук барыта билинэр, сүгүрүйэр киһитэ, саха омук судаарыстыбаннаһын төрүттээччилэртэн биирдэстэрэ, саха норуотун чулуу уола, уһулуччулаах судаарыстыбаннай уонна бэлитиичэскэй деятель Исидор Никифорович Барахов төрөөбүтэ 125 сылын ыйын аайы үгүс тэрээһин ыытыллар. Исидор Бараховтаах былаас уларыйар, өрөбүлүүссүйэ күөдьүйэр кэмигэр төрөөбүт килбиэннээх көлүөнэ чаҕылхай дьоно бэрт кылгас эрээри, дьоһун олоҕу олорбуттара. Автономияны олохторун толук ууран туран туруулаһан ситиспит дьоммут Исидор Барахов, Максим Амосов, Былатыан Ойуунскай, Степан Аржаков, Степан Васильев сырдык ааттарын ыччат дьоммут билэ, киэн тутта сүрэхтэригэр-быардарыгар иҥэринэ ытык иэспит. Саха автономията оччотооҕу Саха уобалаһа өрөспүүбүлүкэ быһыытынан статустаммыта хас биирдии Саха сирин олохтоохторун дьылҕатыгар сүҥкэн суолталааҕын билинэн бүгүн Харбалаахха биир дойдулаахпыт Исидор Никифорович Барахов Мэҥэ тааһыгар үтүө аатын ааттаан сүгүрүйэ махталбытын биллэрэн муһуннубут. Уһулуччулаах судаарыстыбаннай бэлитиичэскэй деятель Исидор Барахов Мэҥэ таһыгар тыыннаах сибэкки дьөрбөтүн уурарга ыҥырыллаллар. Үөһээ Бүлүү улууһа муниципальнай оройуон баһылыга Владимир Семенович Поскачин, Саха Өрөспүүбүлүкэтин баһылыгын уонна бырабыыталыстыбатын дьаһалтатын салайааччыта Георгий Николаевич Михайлов, Саха Республикатын Судаарыстыбаннай Мунньаҕын Ил Түмэн депутата Федосия Васильевна Габышева. Үөһэ Бүлүү улууһа муниципальнай район депутаттарын сэбиэтин председателэ Николай Николаевич Николаев. Горнай улууһа муниципальнай оройуон депутаттарын сэбиэтин председателэ Алквиад Александрович Тарасов. Харбалаах нэһилиэгэ муниципальнай тэрилии баһылыга Константин Данилович Платонов. Исидор Барахов аатынан култуура киинин тутар Алмаз Эрген Баан Капитал тэрилтэ генеральный директора Игорь Иванович Борисов. Исидор Барахов аатынан Саха Республикатын судаарыстыбаннаһын историятын түмэлин директора Светлана Даниловна Копыленко. Исидор Барахов сиэн балтылара Сардаана Сааскылаана Бараховалар. Арай Исиидэр бара, Исиидэр Барахов барахсан тиийэн кэллин билигин төрүт буора дойдута тупсубутун көрүөхтүн Сүүрбүт-көппүт эрэйим, охсон кээспит эркээйим, олохтонон испит диэн үөрэн-көтөн уруйдаан, этиэх этэ айхаллаан. Уорааннаах сыллар уорҕаларыгар уотунан уһуурар толоонугар, үрүҥ кыһыл ээспит кэмигэр, үтүмэн үгүс санаа мөккүөрүгэр уһаарыллан, буһан-хатан тахсыбыт, уһуну-киэни толкуйдаан ырыппыт Исиидэр Бараахабаатын ааттыаҕын, иһирэх тылынан ахтан ааһыаҕын. Саҥа олоҕу сардаҥа кэриэтэ саха дьонугар салайсан аҕалбыт өркөннөөх өйдөөхтөр бааллар биһиэхэ. Өйдүү сылдьыаҕыҥ, бастакы хардыыбыт бэйэни билинэр үлэ үөһүгэр бэртээхэй холобур буоларын иннигэр Исиидэр Бараахап аатын ааттыаҕыҥ, иһирэх тылынан ахтан ааһыаҕыҥ. Дьол көҥүл кыайарын туһугар, дьалхаҥҥа охсуу дьылыгар, хотойду кэккэҕэ көппүтүм, харбалаах буорута түммүтүм, Домохтооломун анала, норуотун махтала таптала, Барахат тыыннахтан тыыннахтын, барҕарыт солларын ыйабын. Сахабыт саргытын салайсан, хараҥа хараҕын аспытын, сырдыктаах аартыгы арыйан, харса суох инники барбытын, Эрчимнээх өрөнөх сүрэҕэ саха дьон туһугар тэйиэхтин, сандарар үйэттэн үйэҕэ эн атын өрүтүн иллэхтин. Номохтоолоһун анала, норуотун махтала таптала, барахат тыыннатан тыыннатын, барҕарыт солларын ыйарын, Номохтоолоһун анала, норуотун махтала таптала, барахат тыыннатан тыыннатын, барҕарыт солларын ыйарын, барҕарыт солларын ыйарын. Оба сабыллаах ыалдьыттар, оҕолор үөһэ бүлүүлэр. Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Үөһэ Бүлүү улууһа муниципальнай оройуон баһылыгар Владимир Семенович Поскачиҥҥа. Манна устубут бары Харбалаах нэһилиэгин норуотун уонна Үөһээ Бүлүүлэри ыалдьыттары барытын Георгий Николаевиһы Алексей Сидоровны бу Алкиат Александровиһы барытын бу Барахов Хаанньын аттыгар тураммын республика күнүнэн биһиги истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Бу республика диэн суолтатын биһиги сахалар өссө да ситэри күүскэ өйдүү иликпит диэн саныыбын сороҕор хомойон. Тоҕо диэтэххэ уруккуттан баар буоллаҕына ону ким да сыаналаабат, ким да наадыйбат курдук куруук баар, баар буолуохтаах диэн өй-санаа үөскээн хаалар быһыылаах. Дьиҥинэн бу республика туруорсааһын бу туспа сыланас тэрийээһин аҕа муҥа тэриллиилээх буолааһына утохтааны улуу улахан хараачча этэ. Ону үс сылнаатыгар биһиги уолаттар бу кыайбыттара хоппуттара диэххэ оччотооҕу үрүҥ туһанан оччотооҕу компартия ыытар политикатын туһананнар олоххо күллэрбиттэрэ аҕа бука үйэтин тухары баҕарбыт баҕа санаата түһээн көрөр ыра санаата олоххо киирбитэ. Бу биһи хаһан даҕаны босхону суох куруук холуонньа быһыытынан халана эрэ олорор омук буолабыт диэн өйдөбүлтэн уурайан тэҥ бырааптаах тэҥ судаарыстыба гражданнара буолбут диэн өйдөбүлгэ тиийэһэн диэн бу туох даҕаны история тугунан кээмэйин ыллахха улаханнаахай даҕаны киэҥ даҕаны улахан хардыы оҥорбуттар эбит диэн киһи сөҕөр эрэ. Онон буолан бу күн аайы маннык түмсэрбит, саха илин аайы маннык памятниктарга, бэйэбит бу дьоммут аттыларыгар мустаммыт туох хайаан даҕаны наада. Бу олох ирдэбилэ. Оҕолорбут бу кыра оҕолор, кырачаан уолаттар бары истэ улааталлар. Бэйэлэригэр сүрдээх күүстээх санаа киирэр диэн саныыбын. Уонна ону туппутунан бэйэлэрин хаххаларбыт диэн билэн улаатан туран кэлиэхтэрэ диэн. Онон буолана бу Харбалаах нэһилиэгэ Үөһээ Бүлүүгэ даҕаны аҕа илигэ барытын даҕаны улахан хуоҕуттаах нэһилиэк буолар. Ол өйдөөн бу Айсен Николаев Ил Дархаммыт ол комитет тэрийэн, юбилейнай комитет тэрийэн ол салайааччыта Евгений Иванович Михайлов Тимирязев хааны биир чугас киһитин администрация, главы правительства салайааччытын Георгий Николаевич Михайловы анаабыта. Ол манна кэлэн турар, истэн турар. Уонна бу тутууру отун кини хонтуруоллуохтаах. Бу музей музей культуры дьиэтэ хайаан киириэхтээх. Хайаан даҕаны Харбалаахха оскуола тутан киллэриэхтээх. Хайаан даҕаны Үөһээ Бүлүүгэ балаһаҕа паартыйа улахан площадь тутуллуохтаах диэн. Бу биһиги быйылгы сылга ситиһиэхтээхпит. Быйылгы сылга ханааччыбыт сүрдээх элбэх. Сылбыт бараҕа кыаналаах сыл диэн буолуохтаах. Бары быһааппыт бараҕа сыл диэн. Онон бараҕа сылынан күн аайы бараҕа сыл кэпсиэххэ билигин. Ол туохтан киһи кыбыстыбат да хайаабат да киһи кыбыстар киһи буотах улуу киһи. Онон буолана бу Бараахабы ааттаан туран итинник күүстээх туох билэр киһи бэйэбит убурдар Алексей Сергеевич Николаевка барҕа махтал диэн дэхэйэн гана диэхээ Уонна ити этиллибит халааччыбата туруллан тугар үлэһэ саҕайыаххайыҥ. Барыбытын бу кэрэ, үчүгэй, дьоллоох күнүнэн, бырааһынньыгынан, дьон буолбут күммүтүнэн, хагалар хака буолбут күммүтүнэн дьиҥнээхтик барыбытын таптаан тураммын, барыбытын сөбүлээн тураммын, барыбытын дьолу баҕаран тураммын эҕэрдэлиирбин көҥүллээн көстүбүт. Тыл бэриллэр Саха Өрөспүүбүлүкэтин баһылыгын уонна бырабыыталыстыбатын дьаһалтатын салайааччытыгар Исидор Барахов төрөөбүтэ 125 сылын бэлэмниир уонна тэрийэр өрөспүүбүлүкэтээҕи хамыыһыйа бэрэссэдээтэлигэр Георгий Николаевич Михайловка. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах Денис Ильич Харбалаах Үөһээ Бүлүү олохтоохторо, үөрүүлээх тэрээһин кыттыылаахтара, эһигитини Сахабыт сирин Ил Дарханын Айсен Сергеевич аатыттан, Сахабыт сирин бырабыыталыстыбатын аатыттан Исидор Никифорович Барахов 125 сааһын бэлиэтиир тэрийэр сүбэ аатыттан Сахабыт Республиката тэриллибитин күнүнэн иитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Бу бүгүн биһиги 100 сыллаах кэтиибитин туорааммыт, иккис үйэбит бастакы сылыгар киирэн, биһиги Сахабыт сирин хайдах төрүттэммитин үксүн билэммит турабыт. Ол эрээри мин этиэм этэ, Өссө даҕаны үөрэтэрбит элбэх, билбэппит элбэх. Бу биһиги улуу уолаттарбыт эдэркээн тылларыгар бу санаан көрүҥ, хаамай хаастаахтара 28 саастаах. Ол сылдьаннар биир санаалаах, биир, биир, биир санааны ыланнар Сахабыт сирин сайдарын туһугар, саха норуота тыыннаах хааларын туһугар хайдах курдук бэйэлэрин кыахтарын, уохтарын түүннэр күнүстэри утуйбакка үлэлээн, төһөлөөх сыралаах, төһөлөөх элбэх токуйтан тахсыбыт бу күүстээх санаа буоларын биһиги өйдүөх тустаахпыт. Бүгүн Сахабыт сирин араас муннуктарыгар бүгүн бу Үөһээ Бүлүүгэ, Тааттаҕа, Ньурбаҕа, Бүлүүгэ, Намҥа, Сахабыт сирин киин куоратыгар Дьокуускайга бу биһиги улуу убайдарбыт мэҥэ таастарыгар сибэккилэрбитин уурааһына буола турар, ааһа тураллар. Уонна бу биһиги улуу убайдарбыт Исидор Петрович Барахов, Платон Алексеевич Ильинскай, Максим Кирович Аммосов, Степан Васильевич Аржаков, Семен Васильевич, Степан, Степан Васильев, кини бары бу биир түмэн, биир хамаанда буоланнар, биир санааҕа киирэннэр, кинилэр бэйэлэрин толорсон, эбэн биэрэннэр, сомоҕолоһоннор бу маннык быһыыга тиийбиттэрэ диэн биһи өйдүөх тустаах. Иитиилээх эбиттэрэ буоллар, кинилэр бу маннык сыалы туруоран бараннар ситиһэллэрэ ыарахан буолуо этэ. Ону кинилэр бу өйдөөннөр, бары сомоҕолоһоннор инник сыалы ситиспиттэрин биһи өйдүөх тустаах. Билигин эмиэ бу ыарахан кэмҥэ биһиги Саха сирин дьоно бары түмсэн, бары сомоҕолоһон, бары биир киһи курдук буолан, биир судурук буолан, Сахабыт сирин, Улуу Россия сайдарын туһугар бары күүскэ үлэлээн, санаабытын барытын онно ууран, биир күүс буолуохтаахпыт. Бэҕэһээ мин бу Нам хатырыгар Максим Кирович Аммосов Мэҥэ тааһыгар эмиэ сибэкки үөрбэтин ууран кэллим. Онно бу Арбалаах уолаттарын курдук хатырык кыра уһуйаанын кыргыттара эмиэ хоһоон ааҕаннар киһи сүрэҕин хамсаттылар. Бу маннык уолаттардаах, кыргыттардаах буоллахпытынан биһиги сахалар кэскилбит баар. Биһиги убайдарбыт ааттарын умнубат буоллахпытынан саха сайда туруо. Бу оҕолор иэһэн сылынан, 100 сылынан манна кэлэннэр эмиэ сибэкки дьөрбөтүн уураннар, бу биһиги улуу убайдарбыт ааттарын аатата туруохтара. Онон баҕарыам этэ бу Сахабыт сирин сайдарыгар элбэх сыраларын уурбут биһиги улуу убайдарбыт ааттара хаһан даҕаны умнуллубатын, сахалар ааттана, ааттана турдун, Сахабыт сирэ, Улуу Россия өрүү сайда турдун. Махтал! Постановление правительства Республики Саха-Якутия за заслуги в области социально-экономического развития республики наградить грамотой правительства Республики Саха-Якутия Архипова Александра Александровича, старшего государственного инспектора Верхневилюйской инспекции Государственного экологического надзора Министерства экологии, природопользования и лесного хозяйства Республики Саха-Якутия. Председатель правительства Республики Саха-Якутия Андрей Тарасенко. Решение Геральдического совета при президенте Российской Федерации Государственный геральдический реестр Российской Федерации внесены герб и флаг государств муниципального образования Талырский наслед Верхневилюйского улуса. Свидетельство вручается главе муниципального образования Иванову Георгию Егоровичу. Государственный геральдический геральдмейстер Российской Федерации Георгий Веленбахов. Тыл бэриллэр Саха Өрөспүүбүлүкэтин Судаарыстыбаннай Мунньаҕын Ил Түмэн дьокутаатыгар, сис кэмитиэтин бэрэссэдээтэлигэр Феодосия Васильевна Габышеваҕа. Ытыктабыллаах Владимир Семенович, Георгий Николаевич, Николай Николаевич бары Харбалаах олохтоохторо, үөрүүлээх тэрээһин кыттыылаахтара, эһигини барыгытын бүгүн биһиги республикабыт күнүнэн уонна бу күн Конституциябыт ылыллыбыт күнэ уонна өссө бу күн парламентаризм күнэ. Онон үс үөрүүлээх түгэнинэн эһигини Ил Түмэн Государственнай мунньаҕаатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Максим Аммосов, Платон Ойуунускай, Исидор Барахов, Степан Аржаков, Степан Васильев ааттарын элбэхтик ааттыыбыт уонна бу кинилэр олохторун толук ууран тураннар биһиги республикабыт сайдарын туһугар, кини баар буоларын туһугар улахан суолталаах үлэни ыыппыттарын өссө чиҥэтэн үөрэтиэхтээхпит уонна инники көлүөнэҕэ өйдөтөн тиэрдиэхтээхпит. Мин бүгүн Харбалаах нэһилиэгин олохтоохторугар улаханнык махтаныахпын баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ, кинилэр бу Исидор Барахов биир дойдулаахтара буолан, норуот бэйэтин инициативанан бастаан манна музейы оҥороннор, кини аатын үйэтитэргэ улахан кылааты киллэрбиттэрэ. Онон бу бүгүн үс государственный музей салаатыгар киирэн, ити Хатырыкка, Чөркөөххө уонна манна Харбалаахха баар музейдар государственный статустаах улахан суолталаах музейдар буолаллар. Манна кинилэр сылтан сыл аайы эбии материал киирэн сайдан, инники көлүөнэлэр эмиэ историяны үөрэтэллэригэр ааспыт сылга биһиги республикабыт 100 сыллаах юбилейыгар сүрдээх элбэх эбии материаллары буланнар билигин бу инники көлүөнэҕэ биһиги республикабыт сайдыытын көрдөрөр бары кэрдиис кэмнэрин ситэрэн-хоторон биэрдилэр диэн этиэхпин баҕарабын. Биһиги республикабыт бу бэйэтэ конституциялаах, бэйэтэ быйыл 30 сылын бэлиэтиир эмиэ олохтоох бэйэни салайыныыга киирбитинэн бары былаас таһымыгар ситимнээхтик үлэлиибит уонна бу республика хайдарыгар былаас бары халаата күүскэ үлэлээтэҕинэ, бары түмсүүлээх буоллахпытына эрэ ситиһии кэлэрин билэбит. Бүгүн сүрдээх үчүгэйдик манна кэпсээтилэр, Үөһээ Бүлүү улууһа хайдах үчүгэйдик сайдан иһэрин. Ол аата биһиги республикабыт сайдар буолан, биһиги улууспут сайдар, улуус сайдар буолан нэһилиэктэр сайдаллар. Нэһилиэктэр сайдар буоллахтарына, биһиги дьоммут олоҕун-дьаһаҕын хаачыстыбата тупсар. Ону бары бэккэ көрөбүт. Мин бүгүн эдэр ыччаттарга туһаайан этиэхпин баҕарабын. Биһиги бары киэҥ билиилээх буолуохтаахпыт. Ону барытын хаҥа көлүөнэҕэ тиэрдиэхтээхпит. Бу көлүөнэ эмиэ биһиги салайааччыларбыт курдук Михаил Ефимович Николаев курдук, Вячеслав Анатольевич Штыров курдук, Егор Афанасьевич Борисов курдук, Айсен Сергеевич Николаев курдук бэйэлэрин республикатын сайдыытын түстүүр уонна сайыннарар эдэр көлүөнэ тахсыахтара диэн эрэнэбин. Бу бары сайдыыбыт сомоҕолоһуу төрдө буоларын, сомоҕолоһууттан таххарын өссө төгүл эһиэхэ тоһоҕолоон этэбин. Бары Үөһээ Бүлүүлэр түмсүүлээх буолуохтаахпыт, инники күөҥҥэ уонна кургуон этэрбит курдук үөһээ сылдьыахтаахпыт. Барыгытыгар ситиһиини баҕарабын. Тыл бэриллэр. Харбалаах нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыгар Константин Данилович Платоновка. Үтүө дьоро күнүнэн Күндү ытык мааны Харбалаам дьоно эһэргэтэ убаастабыллаах Георгий Николаевич, убаастабыллаах Владимир Семенович, убаастабыллаах Феодосия Васильевна уонна ыраахтан-чугастан кэлбит ытык мааны ыалдьыттарбыт. Эһиги барыгытын бу олохтоох дьаһалта аатыттан уонна тус бэйэм ааппыттан бу бүгүҥҥү республикабыт күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллэҥ. Биһиэхэ номох буолбут быһыытынан онтон сыл ахсын биһи иккитэ сылга биһи бу улуу биир төрүттээхпит улуу киһибит Мэҥэ Тааһар кэлэн манна мустан кини үтүө аатын ааттатан чиэстээн ахтан-санаан ааһар биһи ытык иэспит буолар. Кини туһунан элбэхтэ хаҥарыахтаахпыт, элбэхтэ республикаҕа дьоҥҥо сэргэҕэ тарҕатыахтаахпыт. Ол курдук биһиэхэ бүгүн правительствот курдуктан правительствоттан Георгий Николаевич кэлэн турар. Кини бары билэрбит курдук биһиэхэ бу улуу убайбыт 125 юбилейдаах ылын оргкомитетын салайааччыта буолар. Төһө да ыарахаттар кэмнэр турбуттарын иһин кини үлэтин хаҕылаан сөптөөх үлэни ыыта турар уонна үлэлэр барыта ситиилээх буолуу түмүгүн үчүгэйдик түмүктүөҕэ диэн биһи харбалаахтар бигэ эрэллээхпит киниэхэ. Уонна то харбалаахтар биһи аҕа баһылыкпытыгар улахан махталбытын Владимир Ильичка тиэрдиэтибит. Кини ылсан, Бараахап аатын ылсыаҕыттан ыла биһи Бараахаппыт элбэхтэ ааттанар буолла, республика элбэхтэ биллэр буолла. Кини элбэх бэйэтин дьоннорун мунньан учуонайдары, философтары, историктары, тыл үөрэхтээхтэрин мунньан бу Бараахап бу бүгүҥҥү күҥҥэ туох оруоллааҕын барытын онно дакаастаан тураллар. Онон өссө даҕаны архыыбы хаһаахысыйан истэхтэринэ биһи улуу убайбыт өссө үлэлэрэ өссө да тахха туруохтара дии саныыбын. Мин этэн турардаахпын, онтон былырыын эмиэ манна таххаммын этэрбэр Харбалаахтар биһи кэммит кэллэ диэбитим. Ол курдук онтон биһи Харбалаахпыт сайдыы суолугар үктэнэн эрэр, бу курдук үчүгэй баараҕай тутуллуу тутуллан эрэр культурный центр, художественный музей манна алыннаҕына дьэ биһиэхэ логистика да өттүнэн үчүгэй, федеральный трасса дьэбит элбэх киһи дьиэҕэ, элбэх историяны билиэхтэрэ дьоннор, элбэх үлэ барыаҕа диэммин онтон бигэ эрэллээхпин. Онтон күн бэҕэһээ тохтугар бу Бараха уулуссабытыгар центральный уулуссаҕа проектный светный документация положительный результат ылыллан Министерство транспорта бэрилиннэ, конкурска кииристибит. Ону буоллаҕына биһи кураторбыт, бэйэбит министр Сивцев Владимир Михайлович эмиэ үлэлэһэ сылдьар. Онон онтон кыаллаҕа диэммит эмиэ онно эрэллээх сылдьабыт. Ити хаҥалыы асфальтирование суол, тротуардаах, боролардаах, уопсай уһуммата тоҕуон билин. Ол хитиһии үлэ киирдэҕинэ олох үчүгэй буолуоҕа. Онтон даҕаны инники өссө былааннар булпааллар. Школа сааппыт кэлэн онтон кыраттан буолбатах эмиэ онтон кэккэ биричиинэлэрдээх буолан онтон экспертизаны кэйэн баһар буолуохха хасын эмиэ ол мунньаҕа буолуохтаах онтон милаарсы мунньаҕа буолуохтаах онон ол ыарахаттары барытын ааһыахпыт дии саныыбын онон харбалаахпыт өссө хайдыы суолугар үктэнэн иһэригэр оттон биһи үөрэбит көтөбүт онон харбалаам дьонугар этиим этэ эһэ дойдубутугар бу улуу Бараахаппыт курдук бэриниилээх буолуохайыҥ Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич үлэ алын бэриллибитэ онон үлэлиэхэйин, хамныахайын билигин киһи үлэлээтэ, хамнаатаҕына байар-тотор, кыахтаахтык олорор кэм кэллэ. Онон тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанан, олорон хаалбакка, ханна эрэ тохтоон, тостон, хаптайан хаалбакка эрэ инники өттүбүтүгэр инники кэскиллээх олоххо хардыылаан иһиэхэйин диэн этэбин. Уонна оттон өссө биирдэ республика үрдүнэн итиитик истиҥнигэ эҕэрдэлиибин. Уруй-айхал буоллун улуу киһи төрөөбүт дойдутун Харбалааҕар үүнэ-сайда турдун Үөһээ Бүлүүбүт, үүнэ-сайда ситии турдун тапталлаах республикабыт уруй-айхал! Тыл бэриллэр Биир ньыгыл Россия партиятын улуустааҕы салаатын салайааччытыгар Спирдон Олегович Барбуевка. Үтүө мааны күн буоллун, ытык мааны бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара. Улуус баһылыга Владимир Семенович, Георгий Николаевич, Феодосия Васильевна, ыалдьыппыт Альберт Александрович, Николай Николаевич уонна Харбалаах нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ. Биһиги күн бүгүн махтаныахтаахпыт, бу махтана кэлэн турабыт. Биһиги убайдарбытыгар, сүүс сыл ааспытын кэннэ убайдарбытыгар диибит. Ол эрэн, бу дьыаланы оҥороллоругар кинилэр биһиги бырааттарбыт. Георгий Николаевич эттэ, хаамай эдэр хаастааҕа 28 саастаах. Ол аата миигиттэн 10 сыл балыс сылдьан республиканы тэрийсибит, халыйсыбыт бу Исидор Бараховтаах, бу Степан Аржаковтаах, бу Максим Аммосовтаах, бу Платон Платон Ойуунускай курдук эдэркээн уолаттар, үрбэлэрин ааспыт уолаттар 30 таастарын туола иликтэринэ республикабытын хайдах курдук киэҥник аан дойдуга суох улахан субъеги биһиэбилэхтээтилэр. Саха сирэ диэн картаҕа көрдөхпүтүнэ бу оҕолор саам улахан субъект, ханна даҕаны аан дойдутунан маннык субъект булуо Саамай баай регион. Сахалыы тылынан суруйар, саҥарар биһиги бу тылбытын билэхтээбит биһигини уолаттарбыт. Онон биһиги уолаттарбытыгар махтаныаххайыҥ, сүүс сылынан история эргийэн кэлэр дииллэр. Ол эрэн биһиги бары манна баҕарыаххайыҥ, история куһаҕан өттүнэн эргийэн кэлбэтин, история курдук киирсиилээх тыллар, дьыллар кэлбэтиннэр, убайдарбыт, бырааттарбыт бэлэхтээбит бүгүҥҥү туруктаах Сахабыт сирин биһиги бүгүҥҥү ыччаттар, эдэр уолаттар сайыннарыаххайыҥ, сайыннара да туруохпут диэммит эйиэхэ эрэннэрэбит уонна биһиэхэ эрэниҥ, махтал. 1957 сыллаахха Үөһэ Бүлүү маҥнайгы нүөмэрдээх оскуолатыгар Исидор Барахов үтүө аатын иҥэртэрбит дириэктэр Дмитрий Спиридонович Спиридонов быйыл төрөөбүтэ 100 сыла бэлиэтэнэр. Тыл бэриллэр кини аатын чиэстээхтик сүгэр төрдүс нүөмэрдээх Үөһэ Бүлүүтээҕи орто оскуола тохсус кылааһын бастыҥ үөрэнээччитигэр Олег Андреевка. Исидор Никифорович Барахов диэн аакка иһиллэр. Булгуруйбат модун санаа, киэҥ, дириҥ өй. Саха норуотун халыҥ хаххата, суон дурдата, киэн туттуута. Исидор Барахов, Максим Аммосов, Платон Ойуунскай, Степан Васильев, Степан Аржаков хайдахтаах даҕаны ыарахаттары көрсүбүттэрин иһин быһаарыммыт суолларын инники өһөстүк, кыайыылаахтык дьүккүйбүттэрэ уонна элбэҕи ситиспиттэрэ. Кинилэр сыаллара-соруктара биир этэ. Төрөөбүт дойдулара Саха сирэ, саха дьоно ыар баттыктан босхолонон үөрэхтээх, сайдыылаах, атын омуктары кытары тэҥ бырааптаах буолуулара. Ити туһугар кинилэр бэйэлэрин олохторун толук уурбуттара. Саҥа олох аартыга тэлэччи аһылларыгар сиэртибэ буолбуттара. Кылгас эрээри чабылхай олоҕу олорон ааспыт Исидор Барахов аата биһиэхэ, оҕолорго, эдэр ыччакка суолдьут сулус буоллун! Бараахаптыы олоруохха, бараахаптыы үлэлиэххэ, бараахаптыы кырдьыгы эдэртэн куттанымыахха, бараахаптыы дьыаланнан Төрөөбүт дойдубутун, таптыырбытын, киниэхэ муҥура суох бэриниилээхпитин дакаастыахха! Ол туһугар, оҕолор, эдэр ыччат, үөрэҕи баһылыаҕыҥ, ханнык баҕарар үлэҕэ сыстаҕас буолуоҕуҥ. Саҥа үйэҕэ атын сайдыылаах омуктары кытары тэҥҥэ аахсар, хаамсар кыахтаныаҕыҥ. Бараахаптыы төрөөбүт тылбытын, саха тылын өрө тутуоҕуҥ, сахалыы ыраастык саҥарарга дьулуһуоҕуҥ! Уруй туску сахам сирэ, уйгуҥ кыаҕын ханыы турдун. Айхал талба сахам сирэ, албан аатын туругурдун. дойдулаахтарбыт, убаастабыллаах ыалдьыттар, саха норуотун дьылҕатыгар сүдү суолталаах судаарыстыбаннай бырааһынньыгынан Саха Республикатын күнүнэн буурҕа барыгытыгар өссө төгүл эҕэрдэлиибит! Туругурдун чэлгийэ сайыннын, тапталлаах Сахабыт Республиката! Күндү доҕоттор, ыалдьыттар, Исидор Никифорович Барахов мэҥэ тааһыгар бука бары сибэкки ууруххайыҥ. Күндү ыҥырыылаах ыалдьыттар, Харбалаах нэһилиэгин олохтоохторо, бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ бука бары биир дойдулаахпыт Исидор Никифорович Барахов мэҥэ таһыгар өйдөбүнньүк хацка түһүөххэйин.